Sati! Mak Sati! Ma Mak Sati tu? Ambo ado paralu, ah. Ma nan tu? Untuak takajak-kajak jadi mah. A kaba tu? Ah, tunggu nan tu. Ma Mak Sati duduak, wah? Nan. Siko se awak duduak. Ah, siko se lu, ah. Lah lamo dah duduak, ah. Sehat, Mak Sati? Alhamdulillah. Duduak, Sati. Yo. Ah, musim Bandaro jadi, Dan. Lansuang tu lah. Ado paralu, Mak Sati, ah? Lah den kecek ka Bandaro mah, lansuang tu lah. Siang ka babiari, malam ka babimiak mah. Lansuang lah. Ambo, Mak Sati. Ambo nio jo urang. Ha. Ah, nah, urang ndak nio ambo. Oh, gitu. Ah. Ambo, urang tu nio awak, ambo ndak nio. Ko ndak bako mati, ah. Masalah Bandaro tu kecil tu mah. Iko Mak Sati ko mah Bandaro. Nan jauah tu bisa dakek, nan dakek bisa bacarai, nan ilak nan kalam bisa ilang. Salamo ko Mak Sati. Iyo. Ko ndak urang mailak, ambo mailak. Kini ko Mak Sati, ah. Iyo sabana kareh tu mulai. Ko nan sabana kini mah. Tak tolong Mak Sati dek. Bandaro ko kanai santuang palalai. Ha. Tapi ko ndak iyo bana Bandaro, ado syarat e. Syarat e indak lo sarik, indak lo murah doh, gampangnyo Bandaro. Bandaro cari pakaian dalam padusi nan sadang tajamu, warna e merah. Ha, maambiak e tu sadang matoari tagak. Diambiak pakaian dalam padusi tu? Yo. Sudah tu ka dipangan? Alun salasai den mangecek, Bandaro nak tu lo. Alah dapek ko, Bandaro bao sampai Mak Sati. Buliah den capak baruan. Sasudah itu tu, Bandaro bao lalok 3 ari 3 malam, latakan di bawah banta. Sasudah itu tu, bao mandi lai. Gusuakan ka badan Bandaro, arasoan lah beko. Jadi, Mak Sati capak-capak baruan. Tu. Bandaro ingin barubek ko ingin manga? Barubek. Ha, kalau ingin barubek, turuikan kecek den. Jan dibantah. Baruak capak itu. Tu jadi baruak ajo lai. Bandaro ingin barubek ndak? Iyo. Ha, kalau iyo, danga kecek den, jan dibantah. Mak, pasti ado syarat e. Pakaian dalam gitu. Mako beboh ajo urang. Merah tu diambiak ah. Urang. Ndak ka tahu urang lah. Ado urang, urang dari tangan tu. Deh, banyak wak baralek kini ko nak, oh, neh. Yo. Yo. Rami alek kini nah. Rami alek. Ambo patang siang-siang ambo mampeng kain, ilang calana dalam ambo. Ha. Ilang yang warna merah lo tu. Kiro-kiro sia ko lah nampak di oneh ko, ko, dalam ambo tu. Lai ndak si Eni maambiak? Sia neh? Si Eni. Anak siapo tu mah? Nak piak balah tu? Iyo. Itu sae karajo e. Ndak elok nan nampak lah, biko merah warna. Iyo, ni nan warna merah ko bana ko ni. Tacelak dek nan merah tu, tu nampak sakali. Taragak nan maambiak ni. Ah, iyo ndak bitu doh ni. Ambo ndak rela, ambo sanang dalam ambo ko nyo ambiak, ah. Sanang dalam tu maha bali mane, di Malaysia ambo bali tu mah. Ambo ndak ka manjaruak pulo doh ni, ah. Ambo pulang lah nyo, ah. Ambo turuik nyo ka rumahnyo. Ka ma nyo lewat tadi nampak nang? Ka ma nyo lewat nampak nang? Sawah. Iyo, ka balakang, ka suduik sawah ni nah. Ka suduik sawah? Iyo. Tu baa kok cakak ambo beko, kok kalah ambo tolong dek nang ka? Aman, aman. Kalau soal kok cakak, agiah ambo. Ko nyo tantang ni. Ah, iyo ko mah. Lai. Talok dinyo. Ah, lai. Ambo, ambo, ambo. Mararai beko. Ah, mararai mah, mah. Ambo ado setek lo tu mararai lah. Baliak lah. Ditanyo nyo, di ma ka basarobok je nyo. Yo, apo ko? Weh. Ndak bantuak ma lah paja ko kamari ko. Oh, konyo, konyo, konyo. Pucuak dicinto ulam tibo. Aden ka manuruik kau ka rumah ko. Manga ko kamari? Kau cari den lo. Ih, sorry eh, cari-cari lo. Oi, danga dek kau lu. Aden ka mancari kau. Aden ka batanyo, sarawa ka dalam aden, nan warna merah, pasti kau ambiak. Di bantuak ndak ado se karajo den, sarawa dalam kau lo nan ka den ambiak lah. Ado urang mangaecek dalam tadi ah. Yeni nampak lewat-lewat di muko tu. Kamanyo ko lewat, ko lewat situ. Nampak dek awak badok-badoknyo. Manganyo lai. Ah, itu ha. Jadi den tanyo, kini kana guno dek kau batanyo den ka kau, kana guno dek kau sarawa dalam den tu? Kana guno kau, aden tahu kau, tahu den kini ko mah. Pasti ado maksud-maksud nan ndak elok. Kok ka tabali, kau banyak bukti. Ndak ka mungkin kau mancilok, cuman au ado mistik di lua-lua utak kau, buliah ngarti kau ndak? Kana kau sarawa dalam den tu? Pulang ka ndak? Ai, Piak Bijak, Piak Bijak, oh, Piak Bijak, oh, Piak Bijak. Sambarang-barang tuduah se kau dari tadi mah. Aden ka kamari lah kau tuduah lo maambiak sarawa kolor kau. Untuak a ambiak sarawa kolor kau tu dek den tu? Untuak a lo kecek kau tadi tu, ndak ngarati den doh. Ado-ado se tuduahan kau tu mah. Jan mailak-ilak kau. Kau mancari jalan. Kau ndak ka den biakan lewat ka siko doh. Kau salasaian dulu. Kau pulangan dulu. Atau kau kecek dulu. Di ma latak sarawa dalam den tu? Eh, dari ma lo bunyi tak buliah lo aden kamari ko? Kau manga kamari? Manga kau kamari? Kok manga-manga aden kamari lah? Kau manga kamari? Kau manga urang Aden ado urusan di siko, Piak. Ado urusan di siko, Piak. Oh, kau lo nan ka baurusan siko? Emang kau sia? Iko rumah anak kakak den nan ka baralek ko. Oh, anak kakak kau? Iyo. Eh, lah jaleh aden. Aden ka pai mananyoan jam bara aden ka mambadak anu, bisa maningka aden mah dek kau, mambadak anu mah dek kau. Awas lah kau. Eh, yo kau lo badak. Onde, jadi sarawa dalam den tu kana. Kau sarawa dalam lo baliak. Sarawa dalam lo baliak. Aden ndak rela doh ini. Lai mangarati kau, Piak. Aden manuduah kau bahwa kau maambiak sarawa dalam den tu. Ado urang nan manunjuakan, ado saksi nan mangecekan bahwa kau lewat dari situ tu, lai tau kau sarawa dalam den tu. Sarawa dalam den tu di Malaysia den bali, lai nampak dek kau tu. Kau kalau katuju dek kau sarawa dalam den nan mamodel itu tu, kau mintak ka den, kau mintak kirim ka den. Eh, aden bali kau. Dari Malaysia, dari Hong Kong, Thailand, Spanyol. Emang gue pikirin. Kau pian ndak mamikian doh, karena kau nan maambiak, nan kehilangan tu den. Awas lah den ka lewat, awas. Den. Sarawa den, sarawa den. Awas lah, bosan. Sarawa den. Awas lah situ ha. Aden dari tadi kau tuduah-tuduah jo maambiak kau sarawa dalam kau. Ma laki kau jadi kecek kau malintang tu ah, sembarang tuduah se kau ndak ngaja. Sarawa dalam ka laki den doh. Awas lah kau dakek-dakek lo ka den. Bun patai angok kau lah. Patai, patai tu kau. Ndak den doh. Eh, sorry lah lo, sorry lah lo. Ih, makan patai. Eh, sarawa dalam den. Angok bun patai. Sarawa dalam den. Sarawa dalam den. Angok bun patai. Kodil, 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 amak si Acil, gaek si Kamil. Ulah lato-lato, bacakak juo. Ulah lato-lato, bacakak juo. Gadang ati ni, ah. Gaek si Kamil sukonyo ngemil makan karambia. Gaek si Acil iyo nyinyir sabana nyinyir. Ubek ndak mangkuih, awak lah takanai juo, padan lah rusuah, awak lah baibo juo. Dek ah. Urang paniang tu urang balagu-balagu yo. Yo dek ah. Patang ko ambo mintak ubek ko, ka apo ni? Ka Pak Suah. Mak Sati. Mak Sati. Mak Sati. Iyo tu. Disuruah cari sarawa kolor sampai. Ah. Suruah cari, suruah cilok. Samo dengan suruah cilok eh. Ah, tu lah dapek sarawa kolor tu merah tu warna je. Ah. Disuruah lalok babanta 3 hari 3 malam. Lalok lo. Itu mandi tu, itu kata-kata pada mana? Atai korong. Kok mano masuk ko tadi? Jadi, celana, pakaian dalam, ya, pakaian dalam Mimi nan ilang tu, bandaro nan mancilok. Pakai Mimi dah. Nan tarampai. Ya. Rampai nyo jamu, eh. Ya. Eh, alah. Merah. Lah bacakak dek Yeni, Yeni nyo tuduah, eh, kecek Yeni nan mancilok. Rupo, eh, bandaro. Dia ikut. Assalamualaikum. Kabik tu tetek lah apo tu? Waalaikumsalam. Ah, jatuah, jatuah, mak jatuah, mak. Tang, ah, sabuik tu kenyo. Tapi awak bakawan, ndak lo buliah sabuik berita ko doh. Ko ndak tangguang sajo panyakik daro surang. Iko dia, iko dia. Amak si Acil. Gaek si Kamil. Ndak lo dapek tak, lagi tahu lah, ambo, lagi tahu. Mana, mana, mana? Nah. Ciek aja yang gitu lah. Ya. Malintang. Ha. Malintang harus turun tangan panyalesaian. Iyo, itu nan mau tanyo apo masalah, eh? Iko Si Atik nan babuek, si Atai nan kanai. Oh, tu yo perlu nah. Yo perlu diselesaikan nah. Malintang kan tahu, urang rumah Malintang kahilangan pakaian dalam. Yo. Lah tigo hari di ko nah. Yo. Nyo tuduah kan ini, nyo tuduah. Ambo bacakak dek ini, ya kan. Bandaro nan maambiak 100. Ah, iko karajo bandaro indak salasai, ngah. Oh, buka tu. Indak salasai karajo bandaro. Iya, iya. Indak antu aku nuai dek bandaro. Ubek santuang palalai. Itu syarat e. Iyo manga itu syarat e nak. Iyo ndak ditulih Mimi punyo. Ini Malintang, ndak ditulih ni dah. Lu ambiak. Sampai di jamuran, di matoari tagak. Ha. Ayo cilok. Marondok-rondok lu maambiak dah mah. Kalau nan mancilok, iyo tak keto. Iyo marunduk-runduk. Ya. Iyo punyo bakecek urang mah. Bajalan bakalam-kalam. Ya. Bajalan mandok-andok, ado tando ado nah. Ya. Ah, bandaro ka pai maliang. Ya. Maliang kolor. Ha. Anak sarawa baso kampuang e. Ya. Ai, iyo andok-andok nah. Oi, nak nyo maliang punyo Mimi. Iyo, kebetulan punyo Mimi tabao deh. Itu nak berang-berang lah Malintang. Ini ko, kalau dek ambo ka bandaro ka apo ka ambo berang ka inyo. Ya. Sebab inyo untuak syarat ubek deh. Ya. Soalnyo, nak tuduah Yeni, Yeni nak tuduah. Ya. Si Atik jo parangai, si Atai nan kanai, eleh-eleh. Iyo tu nu utang-utang udah ai, nak indak utang bai. Ya. Ya, itu lah. Ya. Dak ado nan karajo nan lain ko lah. Tu sampai sarawa dalam awak nan nyo apuan. Icek dah urang, Malintang lo nama Yuyun beko kai. Dak namo dikecekan, dak namo dikecekan. Ambo yang paneh bana ati ambo mah. Apo nan ka runguik-runguik sama? Apo nan ambo runguik-runguik, ndak tando ado masalah dalam ati ambo ko mah. Ah, ayo apo masalah? Cubolah, cubolah kecek udah. Kan lah tahu dah batang tu. Alah. Nan duo hari nan lalu tu, itu juo dah, ndak sanang ati ambo dah, dah. Sarawa dalam ambo yang dari Malaysia tu, nyo ambiak dek Yeni dah, inyo ndak mangaku doh. Osok baru sarawa dalam kau tu doh, banyak sarawa, banyak karajo doh. Dan ambo ndak mangaku tu nan sakik ati ambo dah. Tapi kok nyo akui, iyo den paralu dek den ni tu, ndak masalah doh dah. Iko ndak nyo akui dah. Nyo baok lah ambo barantam dah. Oh, tu, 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 tu. Ini bagai-bagainyo. Nan maambiak kecek kau, nan maambiak sarawa dalam kau tu Yeni. Nah, ambo kebetulan baru pulang karajo sabanta ko ah. Ah, tadanga dek ambo. Bandaro bacurito jo Tampan. Udah jan udah bela-bela jo Yeni tu lai dah. Janganlah ambo udah bela nyo. Sarawa dalam ko dah ambiak Yeni, ndak ado hubungan Tampan. Janganlah ambo mangecek tu. Beko kau jawek ni ko, jangan ambo mangecek dek kau tu. Nah. Nan Tampan ko bacurito duo jo Bandaro. Tadanga dek ambo lewat ambo pulang karajo. Kebetulan ambo singgah sinan, malu-malu nyo mangecekan. Ah, di siko jaleh dek ambo, nan kau salah tuduah. Nan maambiak sarawa dalam kau tu Bandaro, untuak paubek santuang palalai keceknyo. Ah, iko ngah kau ambo suruah ka Yeni. Iyo ndak mangaku Yeni ko doh, iyo ndak inyo maambiak doh mah. Ah, iko ah. Ah. Bandaro maambiak sarawa dalam ambo, apo hubungan tu kana dek nyo? Nah. Indak ado bana nyo sarawa dalam. Danga dek kau lu. Sarawa dalam ambo lo nyo ambiak. Lah, danga dek kau lah. Oh, inyo baubek ka dukun. Nah, dikecek dukun tu, syaratnyo ambiak cilok sarawa kolor nan tajamu tangah hari tagak, warnanyo merah. Kan itu. Ha, inyo maungkok-ungkok, ungkok-ungkok, nampak sarawa ko, kiro nyo ambiak sarawa Mimi ko. Itu syaratnyo kecek dukun tu. Buliah nyo nak babini lai. Bandaro ko nan punyo karajo kiro. Ah, iko ko. Maambiak sarawa dalam ambo. Ah, kau tuduah Yeni. Udah mintak sarawa dalam ambo tu ka Bandaro lah. Tolong udah mintak ka inyo tu. Tolong antan ka inyo tu sarawa dalam ambo tu. Kini salasai Malaysia, bali malah Malaysia. Kini salasai cecek lu. Jadi kalau masalah mintak ka Bandaro tu murah tu nyo. Lah jaleh nyo ambiak nyo akui mah. Ah, iyo. Nan kini ko jadi yang permasalahan nan barek. Kau lah bacaran-caran jo Yeni, lah bacakak jo Yeni. Ah, minta maaf lah kau ka Yeni tu baliak lu. Maksud ndak inyo maambiak tu. Oh, dah. Uda ndak tahu sia bini Uda ko doh. Dalam sejarahnyo dah, basalah tu indak ka pernah minta maaf tu dah. Bia se Yeni tu tahu sorang. Maso indaknyo maambiak, ambo lo minta maaf ka inyo. Banyak karajo ambo lain lah mah dah. Bialah. Iko kau ndak ado modern, kau mada dari ketek ka bawah, tangka dari ketek ka bawah. Uda lah minta maaf, ndak, ambo lo minta maaf, minta maaf se lah. Ah, maaf bini ambo lah. Ndak ambo doh. Jadi kau ambiak masalah, ambo lo minta maaf, eh?